Ndak ado kandak, oi, nan tatagun. Kandak nak samo didendangi, ka lagu iko didendang juo, oi, Pak Haji, oi. Sawah laliek 4 taun luluak rancak bantuak manjadi, mungkin rang singko ka mancangkuanyo. Oi, Pak Haji lai kamari, elok lagu Pak Haji kandakan. Batanyo ambo bakeh Pak Haji, apo hadisnyo maambiak laki urang? Lah mangulek-ngulek malam kini, antah apo Pak Haji makan. Oi, batanyo baliak ka Pak Haji, tolonglah ka denai, tolong jawekkan. Ai dek mamak, cubolah danga bagurau awak, malam kini badendang kami batigo. Danga dek etek nan punyo rumah, kok cucu alah babini, nan minantu antah pabilo. Pak Haji mamakan goreng ubi, opor ka suok ka kida, lah gol sajo. Bia gigi Pak Haji baransua abih, salero lai amuah juo. Sabana manih galak Pak Haji, lah sanang ati mamandangnyo. Inah pulo batanyo ka Pak Haji, apo hadisnyo putuih cinto. Ai di bibia basunguik tipih, galak manihnyo nan marusuah. Ciek lai tanyo bakeh Pak Haji, apo saraik kawin batambuah. Ai bagurau samalam kini, badendang danga sambia duduak. Batanyo juo ka Pak Haji, apo pireknyo supayo dapek bini nan gapuak. Oi, mak kanduang, oi. Asa dapek ka Kubang Landai, bia lalu ka Pagaruyuang, ka Saruaso tatumbuaknyo. Asa dapek Pak Haji kami mamakai, kok indak bana dari jolong, labiah dek urang jadi juo. Malam kini bakandak lagu, adek Yogi di ma duduaknyo. Kini lah banyak sawah baru, nan liek juo dicarinyo. Duduak Pak Haji di nan arek, bialah kami badendang. Pak Haji kok ka mamangkua sawah liek, pelok-i dulu rek pinggang. Alah pasai apak mangulek, labiah aia sateko. Pado lamo sawah tu liek, ka parak ubi ka gulonyo. adiak mangamek, di sinan sayang tasangkuik, oi. Oi, mak kanduang, oi. Bakandak lah dibari, duduak Pak Aji di nan elok dangan lah pasan samalam ko. Nan itu, ai. Dek Pak Aji danga Karmila, ka palawan Pak Aji dunia rang kini, rambuik nan putiah bisa dicolok, pipi nan kimpui apo ka dayo. Apo kini nan Pak Aji cigok-cigok lai ko sawer untuak kami basiangan. Patuik lamak geleng panokok ka kayu lapuak batabekan. Ai lah rami di Labuah Luruih dalam daerah Saruaso. Bialah pipi nak nyo kempui dek ina lidah nak bangunoi. Ai, mak kanduang oi. Di dapua mangasuah anak, apaknyo di ma batinggalan. Sangko ati pak ka untuak awak, nan nyo sembah pulo dek kawan.